Salut tout le monde, nous disons Dieu merci de ce que nous réveillons nos matins. Nous allons commencer avec numéro 392. De Canaran, quand verrons-nous le céleste rivage? Vers le Jourdain, entendez-vous, Christ nous appelle tous. Près de lui doux, partage à l'abri de l'orage, nous pourrons chanter à jamais le cantique de paix. Oh, quel parfait bonheur, quel bonheur, quel bonheur, oh, quel parfait bonheur. Après tant de labeur, pour toujours réunir l'Église en sa patrie, entonnera Alléluia, gloire à toi, Jéhovah. Combien alors il sera beau d'écouter l'harmonie du cœur sacré, louant l'agneau dans un transport nouveau. Quand notre voix unie à cette symphonie, nous offrirons tous à la fois notre hymne à des rois. Oh, quel parfait bonheur! Quel bonheur, quel bonheur, oh, quel parfait bonheur, après tant de labeur, pour toujours réunir l'Église en sa patrie, entonnera Alléluia, gloire à toi, Jéhovah. Vêtus de blanc, les rachetés de Christ verront la gloire. Par sa vertu ressuscitée, ils diront ses bontés. Célébrant sa victoire, son œuvre expiatoire, autour de son trône avec eux, nous lui rendrons nos voeux. Oh, quel parfait bonheur, quel bonheur, quel bonheur, oh, quel parfait bonheur, après tant de labeur, pour toujours réunir l'Église en sa patrie, entonnera Alléluia, gloire à toi, Jéhovah. Du grand jour de l'éternité, quand brillera l'aurore, tous consommés dans l'unité et dans la charité. À celui qu'on adore, nous redirons encore, digne l'agneau de recevoir force, empire et pouvoir. Oh, quel parfait bonheur, quel bonheur, quel bonheur, oh, quel parfait bonheur, après tant de labeur, pour toujours réunir l'Église en sa patrie, entonnera Alléluia. Gloire à toi, Jéhovah. Psaume 15. Psaume de David. Ô Éternel, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue. Il ne fait point de mal à son semblable. Et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain
celui qui est méprisable. Mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt à son argent. Et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Amen. Céleste Père, Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, dans mon moment, ça, Papa, nous te merci. Merci pour l'amour, merci pour patience, merci pour grandeur, merci pour fidélité. Merci pour Jésus-Christ qui est au nous. Merci Seigneur pour sauve de vie qui est au nous. Merci Seigneur pour patience envers nous. Si vous n'avez pas patience, les consacres nous pas ta place. Si vous n'avez pas l'amour, les consacres nous pas ta place. Nous remercions infiniment pour tout ce fait pour nous, Seigneur. Parce que les noms ont gardé grandeur, les noms ont gardé bonté. Ou te qui doit juste virer de nous, et on tape toujours juste. Mais à cause de l'amour, à cause de puissance, ou toujours là avec nous, nous te remercions pour ça. Et nous demandons pardon. Pardon pour faute nous, pardon pour péché nous, pardon pour mauvaise action nous, mauvais comportement nous. Nous demandons autant prier, viens nettoyer que nous, chacun qui souligne, chacun qui sous-groupe. Nous demandons que puissance soit capable de purifier, que puissance soit capable de sanctifier, Seigneur. Et fais-nous grâce. Nous remettons ça dans nous. Bénis-nous. Gain parmi nous qui malade. Gain parmi nous qui attristé. Gain parmi nous qui découragé. Nous demandons autant prier. Fais-nous grâce. Agis pour nous. Au nom de Jésus. Amen. Au ciel, nous nous reconnaîtrons tous. Au ciel, nous nous reconnaîtrons tous. 1 Corinthiens 13, verset 12. Aujourd'hui, je connais en partie, mais alors je connaîtrai comme j'ai été connu. 1 Corinthiens 13, verset 12. Nous nous réunirons dans la maison du Père pour ne plus nous séparer. Et dans notre demeure céleste, nous nous reconnaîtrons tous. Les rachetés se rencontreront et ils reconnaîtront ceux qui les ont amenés au Sauveur. Quelles conversions bénies ne s'échangeront pas alors. J'étais un pécheur, dira telle âme, sans Dieu et sans espoir dans le monde. Et vous êtes venu vers moi, et vous avez tiré mon attention sur le Sauveur incomparable, mon unique espoir. Tel autre dira, j'étais un païen, en terre païenne, et vous avez laissé vos amis, le confort de votre demeure, pour venir m'enseigner comment trouver Jésus et pour m'aider à croire en lui, le seul vrai Dieu. J'ai brisé mes idoles et j'ai adoré l'Éternel. Et maintenant, je le vois face à face. Je suis sauvé, sauvé pour l'éternité. Et je contemplerai éternellement celui que j'aime. D'autres exprimeront leur connaissance aux personnes charitables qu'ils ont nourri ceux qui avaient faim et vêtu ceux qui étaient nus. Quand le désespoir me faisait sombrer dans l'incrédulité, le Seigneur vous a envoyé vers moi, dira celui-là, pour m'apporter des paroles d'espoir et de réconfort. Vous m'avez procuré de la nourriture pour satisfaire mes besoins physiques. Vous avez ouvert pour moi la parole de Dieu qui a éveillé mes besoins spirituels. Vous m'avez traité comme un frère. Vous avez sympathisé à mes malheurs. Vous avez soulagé mon âme meurtrier et brisé. Et j'ai pu ainsi m'emparer de la main du Christ tendue pour me sauver. Vous m'avez patiemment enseigné dans mon ignorance que j'avais un Père céleste qui prenait soin de moi. Vous m'avez lu les précieuses promesses de la parole de Dieu. Vous avez fait naître en moi la foi dans un Sauveur désireux de me sauver. Mon cœur a été touché, gagné, brisé lorsque j'ai contemplé le sacrifice que le Christ a consenti pour moi. Quels accents joyeux éclateront lorsque les rachetés retrouveront ceux qui ont travaillé pour eux. Et comme les chrétiens qui ont
vécu non pour leur satisfaction personnelle, mais pour le bonheur de ceux qui avaient peu de joie sur la terre, sentiront leur cœur tressaillir de satisfaction. Au ciel, nous nous reconnaîtrons tous. Amen. Oh, quel parfait bonheur, quel bonheur, quel bonheur. Oh, quel parfait bonheur, après tant de labeur, pour toujours réunir l'Église en sa patrie. Entonnera Alléluia, gloire à toi, Jéhovah. Amen. Céleste Père, nous te remercions pour belle promesse. Ça, au côté au ciel, nous nous reconnaîtrons tous. Ça, c'est vrai. N'amado, aidez-nous, Seigneur, pour que nous capables de fixer les yeux nous vers le ciel, pour que nous pas quitter rien troubler nous, mais pour que nous ayons une relation qui est intime avec vous. Merci infiniment. Merci pour belle promesse. Ça, pas quitter nous décourager sur route là, pas quitter nous attrister. N'amado, viens prendre nous, viens diriger nous, viens faire route là avec nous. Nous comptons sur et nous remettons en amour. Protégez-nous au nom de Jésus. Amen. Bonne journée à tous, que bon Dieu bénisse.